korralik söök algab heast ja värskest toorainest. Mina olen täna Ahju Peete ja mina võtan peedid otse peenrast. Valin suksed suuremad. Mulle endale meeldib väga selline piklik sort peete. Nad on kuidagi, ma ei tea, mahlakamad. Paremad. Aga neid võib ka teha täiesti vabalt ümmarguste tavaliselt peetidega. Nii, ma pesen suurema mustuse kohe ära. Ja ma toastasin, et natuke korralikumalt on. Aga lihtsalt, et ma ei ummistaks kraani kaussi mullaga. Ja siis ma lõikan otsast nii palju, et ma jätan natukene varsi ka. Sest tegelikult need varred annavad ka väga hea maitse, kui nüüd sa ahju panna peet. Et ei pea üldse täiesti ära lõikama. Just endal sõrme maha ei lõika. Nagu machetega. Nii, natukene maitserohelist ka. Mina võtan aedpiparrohtu. Aga tegelikult selle retsepti puhul võib kasutada näiteks oreganot või tüümjanit ka. Minul on lihtsalt juba oregano ära korjatud talveks kuivatamiseks. Võtame päris palju. Aedpiparrohi on üsna sarnane tegelikult. Ta ongi täpselt nagu tüümjani ja oregano vahepeal. Noh, nii palju peaks piisama. Ma valmistan teile ahju peete kitse juustuga. Ja selleks siis ei ole üldse palju vaja. On peedid, natukene punast sibulat. Võite ka teha tavalise valge sibulaga. Kitse juustu, oliivõli, maitse rohelist. Minul on aedpipar rohtu. Võib ka võtta oreganot, midagi siis tugevalt tüümjanit. Soolapipart ja natuke balsaamikot. Aga alustame siis peetidest, sest peedid ma panen kõigepealt natukene varem ahju, et selle kitsiustu ma lisan hiljem. Ma lõikan selle rotisaba nii-öelda ära, sest väga paljud ehmatavad ennast surnuks, et see pidavad tõesti nagu rotisaba meenutama. Ma lõikan piiklikult. Ja sibulat ka. Sibula lõikan ma sektoriteks, samamoodi nagu peedik. Oi, kui vänge. Oma ja asjad on kõik palju vängimad. Kui teid sibul nutma ajab, siis te olete tükki leiba suhu pistad. See pidi natuke aitama. Ja maitsestame siis ära. Paneme oliivõli. Siis natukene soola. Ja nagu jälle, siin ei ole ka üldse palju vaja. Peet ja sibul on ise nii hea maitsega, et mida vähem siia panna, seda parem. Ja siis ürte. Aedpiparrohi on väga mõnus maitsetaim. Ta ainult ei ole, ta on ainult ühe aastane. Ta ei ela talve üle, et ma pean iga aastada uuesti külvama. Aga väga hästi kasvab. Siis ma segan läbi kõik korralikult. Mul on sellised toredad nagu mutikäpad. Eesti kitsi töö. Muidugi seda võib ka oma käppadega teha, oma kätega. Ma lasen nüüd natukene sellel tõmmata õlil. Noh, kuskil 50 minutit ja siis pistan ahju 200 graadi juures. Nüüd on mulle peedid siin kuskil 20-25 minutit ahjus olnud. Ja nüüd võib lisada kitsejuustu. Kitsejuustu võib täiesti murda. Seda lõigata eriti ei saagi, ta on päris pehme. Ja ma panen ta nüüd tagasi ahju. Panen temperatuuri pisut kõrgemale, kuskil 220 graadi. Ja röstin või grillin siis ta ilusaks pruuniks veel pealt. See ongi pigem selline, ma ei oska teile aega täpselt öelda, et vaadake ise oma silmaga, et kui juust hakkab ilusti pruuniks minema, siis võtke välja. No vaat nii, selline ta välja näeb. Ja selle ma piserdan veel natukene balsamveini äädikaga üle. Mina olen arvinud alati ütlema balsaamiku, kuna ma olen Itaalias õppinud. Aceto di balsaamiku on tegelikult. Aga siis mulle tehti, kui ma raamatud esimest kirjutasin, siis mulle tehti selgeks, et eesti keeles on see balsamveini äädikas. Nii, ma lasen tal natukene tõmmata, et
see balsamineedikus tegelikult võtab siit lahti ka selle õli ja need maitsed. Ja siis jõud kaugem olla, sest päris appu, kus hakkab aurustuma, tuleb silma. Ja ma paneks siia veel natukene basiilikut. Natukene veel pipar ka ja... Ja ongi valmis. Ja seda võite siis süüa. Näiteks läätse salatiga on see väga hea. Lamba kõrval on see väga hea. Või siis lihtsalt tõesti jällegi eelroana.